Kusoleke abantu abasixhenxe eMpuma Koloni ngenxa yezikhukhula zemvula nezigubungele eliphondo ukanti abahlali kumasipala wesithili OR Tambo kuye kwanyanzeleka ukuba bawafulathela amakhaya ngenxa yokukhukhuliseka ngamanzi. Amapolisa ebedibene kwirenki yeteksi eSomerset West eNtshona Koloni emva kweziganeko eziliqela zakutshanje kweli candelo leteksi kanti imibutho yeteksi ityhola urhulumente ngokurhuqa inyawo ekunqandeni impalalokazi ebangelwa lidabi lemisila. Sinamkeleka indaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Kusoleke abantu abasixhenxe eMpuma Koloni ngenxa yezikhukhula zemvula nezigubungele eliphondo. Amapolisa aye anqina ukuba ngokwenene imizimba emithandathu ifunyenwe kwilali iKholini eMthatha ukanti eCuwa ngama200 abantu abaye bafakwa kwiholo yoluntu nabahlala kwindawo yogobityholo iSkit. Kusenjalo inkulu baphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane uza kutyelela ingingqi yase-OR Tambo ngomso. Namakhaya abanye abahlali baseCuwa emveni kwezandyondyo zemvula ezikhatshwa zizikhukhula ezithe zatshabalalisa indawo yaseSkiti, iEugene, iZizamele kunye naseBhungeni namhlanje. Amafriji abantu ahambile namanzi, ibhedi zabantu zihambile namanzi, and also ibridge leli esiwela kulo masiya on the other side yaseSkiti lishone lonke alibonakali. Ukanti usodolophu waseCuwa uthi baza kuqinisekisa ukuba abantu abahlaliswe kumaholo akufutshane okwethutyana bayalufumana uncedo. As a municipality, we are trying to make sure that they have something to eat, blankets. We are trying by all means to make sure that they are safe, and we try to restore their dignity and safety with all the holes that were there. Ukanti umasipala umnquma uthi uxhobile ukulungiselela unongekehli nanjengoko imvula zisaqhubeka ukuna kweliphondo. Kusenjalo iphondo likhuphe ingxelo ethi kusweleke abantu abasixhenxe kweliphondo phantsi komasipala iOR Tambo ukanti kuphehlelelwe iphulo lokunceda abo bachaphazelekileyo. Apha ngaseMthatha sisola ukuphuphuma kwedamu laseMthatha ingakumbi kumakhaya nemizi eyakhiwe kufutshane nala damu. Sinazo neengxelo zokokuba sinebhasi emkileyo ethutha abantwana kusasa nje, kodwa sesiyifumene into yokuba abantwana abathathu baye bafunyaniswa besaphila kuloo meko. So nabantu bonke abaphaya, amapolisa ka-K9 Unity, i-disaster team zethu, the rescue team yaseBuffalo City nayo ibalekile yawusincedisa phaya isebenzisana ne-rescue team yethu yeprovince kwakunye ne-Department of Health. Okwangoku umbutho iGift of the Givers uza kuncedisa abo bachaphazeleke ngamandla zezizantyalantyala kwaye zisavaliwe indlela kwindawo ezithwaxwe ngamandla likhephu kweliphondo. Ukanti ngaphambili intatheli yethu isenzele ingxelo nalapho iye yathetha nabahlali bendawo yogobityholo iSkit bekwiholo yoluntu eCuwa. Basaqhubeka bengena abahlali beelokishi ezibalulekile kwidolophu yaseCuwa bengena kwiholo lesixeko saseCuwa ukuza kwabo ke apha kulandela imvula ezibangela kwakunye nezikhukhula ezithe zachaphazela ingakumbi indawo ebizwa ngokuba ziseSkiti ekhokhelele into yokubana abantu basuke kwezo ndawo bakuzo bazokhwela apha bangaphaya kwama300 abantu abathe bakwele iholo. Baninzi ke bengena nemithwalo yabo, abanye kwiholo eliseSkiti njalo bangene kunye neempahla zabo. Sizawuthi ke samkele umama uNomvuzo Mthenjana nongomnye ke wabahlali abachaphazeleke yile imeko. Mama uNomvuzo, enkosi kakhulu mama ngokuba ube nathi khawusicacisele ngemeko osuka kuyo. Imeko esivuke sikuyo namhlanje imeko engabukekiyo kakuhle gqitha enzima kuba sibona ekuseni sesigutyungelwa ngamanzi. Bendisalele ngelo xesha kusithiwa nanga amanzi enyuka ibhlorho kangangobana silapha njena wonke umuntu wendawo ekuthiwa kusesantini eSkiti nasekuphumleni akho nto anayo. Wonke umuntu uze ngesiqu, impahla, yonke into
ezinye zimke namanzi kubantu bethuthela kwezinye izindlu. Sabona uba masitshixa alikho icebo esingalenza. Amanzi aye enyuka ngeyona ndlela azawuma ngesporo. Lilonke ngelo xesha elo ndithe ndisacinga ukuthi ndikhangela ukhansila wabe sele endifowunela esithi sele efowunile, so abantu manditsho benyuke beze ehulweni. Kusenjalo idale isanxa ingqele ekhathwa ngumoya obhudlayo nemvula enekhephu kwiindawo eziliqela. Umphathiswa weCOGTA KwaZulu-Natal umfundisi Thulasizwe Buthelezi uthi iqela lenkonzo zikaxakeka kungoku nje liqwalasela umonakalo odalwe yile mozulu kweli phondo. Our teams are on the ground conducting assessments to determine the extent of the damage. We will provide further updates once the interim report is consolidated. Kananjalo uhola wendlela u-N2 eKokstad ugutyungelwe ingubo yekhephu nedala isanxwe kubaqhubi bezigadla baxinge endleleni. eBattle East eMpuma Koloni imeko imaxongo nangakumbi ngenxa yekhephu elithe wambu ledolophu nelibangela ukumangxiko bomi. Ngelixa kukho nesithuthi esibhukuqileyo emva kokutyibilika, umqhubi uleqiswe esibhedlele abehamba nabo baphume bengenamkrwelo. Xeshikweni eMpumalanga umoya ushiya abafundi kwezinye zezikolo bengenaluphahla. Entshona Koloni kubhaqwe umzimba wenina elineminyaka engama-24 eSlanghoek Valley. Kuvakala ukuba uYolien van Wyk ufunyenwe emva kweentsuku wakhukhuliswa zizikhukhula ezimandla ngethuba ewela ibholorho. Udade wabo ayihamba naye wasinda ngokulambisa. I feel very relieved and very happy that he's been found. Yeah. And I feel like I can sleep now. I didn't sleep till I didn't found the body, but now I can sleep now, at least. Yeah. I can't believe it, he's gone, but yeah, I feel relieved also after they found the body. Yeah. Ukanti isebe lezothutho lilumkisa abaqhubi ngokulinda kubekho isiqabu ngaphambi kokuthabatha uhambo ngakumbi xa kunganyanzelekanga. Ngelixa iziko iSouth African Weather Services likhuphe isilumkiso i-Orange Alert Level 6 kwiindawo ezisecicini lomonakalo ngenxa yemvula umoya nekhephu. Amapolisa avakalise kuba indoda eneminyaka engama-39 ubudala nethe yancinwa ngemibuzo ngokuphathelene nokusweleka kukaLikhona Fose bekwe ityala lokubulala ngokusemthethweni. Lo mrhanelwa kulindeleke kuba avele phambi kwenkundla kamantyi yaseRoodepoort ngomso. Umzimba kaLikhona Fose wafunyanwa umoshakele utyhuthulwe namalungu eDurban Deep ebutsheni bale nyanga kusuku emva kokuba elahlekile. Kukholeleka kuba uLikhona nobeneminyaka eli-14 ubudala wabulawa kuba kufuna ukusetyenziswa amalungu akhe omzimba ngenjongo zokufumana ubutyebi. Ukanti kulindeleke kuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eMpuma Koloni kule mpelaveki. Amapolisa angungelene kwirenki yeteksi eSomerset West eNtshona Koloni emva kweziganeko eziliqela zakutshanje kwelicandelo leteksi impalalo-gazi ngenxa yomzila M18 phakathi kwemfuleni neSomerset West iphinde kwakhona yavuselela ixhala. Ukanti ojongene nezothutho eNtshona Koloni uIsaac Sileku uthi urhulumente uzaqinisa amaphulo akhe okuphelisa udushe lweteksi. Iarhente zogcino-mthetho ziye zagaleleka kwisikhululo seteksi eSomerset West ngentsasa yanamhlanje kulandela udushe oluthelwa gungqisa elicandelo kwezi ntsuku zidlulileyo phakathi kwemibutho yeteksi ngolwesihlanu weveki ephelileyo, nto leyo ichane ngamandla abaqabeli. Ayangihlukumeza sister wam, cause ngoku kufuneke ndistruglishe ekuseni. Ndiyavuka ndiyawoka kumnyama and ngobe kwiteksi bendikwazi uvuka ngo-7 ndize esikolweni ndifike 8. Ngoku ebhasini zingenqaba ngapha yafuneka ndikhwele ndiye eBellville. Umbutho woneteksi iCodeta uthi urhulumente usilele ukuphendula kwezicelo zabo ezininzi zokuba angenelele kumba wendlela kule ndawo. Ngo-August last year ibhaliwe ileta to i-Office of the Registrar kwakunye ne-PRI trying to navigate indlela ekunothi kungenziwa ngayo for i-solution yokokuba abantu basemfuleni besithi we have a return from Somerset, but unfortunately as-exercise ilungelo lethu. Therefore sicela ke ngokuba ungenelele urhulumente. Up to this far, it's not the only one correspondence.
It's a number of correspondence that we can, trying to request the City of Cape Town to intervene in this regard. But unfortunately, up to this far, nothing has done. Umphathiswa wezothutho kweliphondo umnumzana uIsaac Sileko uvakalise amazwi ovelwano kwiintsapho ezilahlekeleyo kambe uthi abo babandakanyekayo kufuneka bajongane nengalo yomthetho. Thina singurhulumente noSantako apha eNtshona Koloni sobe sihleli ngolosine sizama uthethathethana sizokwazi uza nesombululo ngoba lento sibonayo apha ayonto inhle ngoba nabani na angachaphazeleka so siyafuna kube kucwangco kube kunzizo kule apha kule rank. Amapolisa akholelwa ukuba oluhlaselo lwalucwangcisiwe kwaye akhuphe umvuzo we-100,000 rands kuye nabani na onokuthi ancede abecuphi bafumane abarhanelwa. Liqalile namhlanje idabi lezomthetho kwinkundla ephakamele eRhawutini phakathi kombutho ochasene nokubukulwa kwabemi bangaphandle kweli iKopanang Africa Against Xenophobia kunye nombutho iOperation Dudula. Lo mbutho ufake isicelo kule nkundla ngeenzame zokuba lipheliswe iphulo leOperation Dudula lokuqoqa iivenkile zabemi bangaphandle nelingahambiselaniyo kwaphela nomgaqo-siseko weli. Eminye imibutho elwela amalungelo oluntu ekuhlaleni imangalele iphulo le-Operation Dudula nelichasene nabemi bangaphandle kuquka namanye amasebe karhulumente ngezityholo zokutyeshela umthetho nokunyhasha umgaqo-siseko weli. Since 2021, Operation Dudula emerged as one of the most visible and violent proponents of xenophobia, targeting foreign nationals and those perceived to be foreign. We make the point that Dudula means to force out in isiZulu, and that this name captures its objective of expelling foreign nationals from South Africa regardless of their immigration status. UJason Brinkhill nomele eliphulo uthi isebe lezekhaya namapolisa eli basilele ukukhusela abantu abahlala kweli. Operation Dudula has followed a common modus operandi. It begins with, and we set this out in paragraph 28 of our Headsman Order, it begins with inciting hatred on public platforms, either gatherings or on social media, blaming foreigners for all sorts of social ills. It then convenes gatherings, if it hasn't already done so, which ratchet up that conduct and are aimed at threatening and harassing foreign nationals. Umbutho i-Inner City Federation obambisene nombutho abahlali basemjondolo bathi baza kulinqanda eliphulo i-Operation Dudula liyeke ukuhlukumeza abemi bangaphandle. Operation Dudula's actions are a direct violation of the constitutional rights of all who live and work in South Africa, which include foreign nationals, which include those whether undocumented or documented that live in our country and work here. And their incitement of violence, their evictions, their actions that have been detailed by our council violate those constitutional rights. The second argument in the significance is that the Department of Home Affairs, the South African Police Services, and other government departments are not upholding those constitutional rights. In other words, they're not upholding the laws, and in fact, they're turning a blind eye, oftentimes, to these kinds of activities. uBrinkhill woleke ngelithi udlame aluzi nesisombululo. Iphinde yahlala namhlanje iseshoni yophando kwinkundla ephakamele eGqeberha eMpuma Koloni ngokuphathelene nokugetyengwa kweCraddock 4 uNombuyiselo Mhlawuli noyinkosikazi yelinye lamatshantliziyo elagetyengwayo kwiCraddock 4 uSicelo Mhlawuli kwakunye nonyana wakhe uNtsika Mhlawuli banika ubungqina bechaza ngendlela abachaphazeleka ngayo belusapho ngokusweleka kwakhe. Umzimba kaSicelo Mhlawuli wafunyanwa eBlue Water Bay unamanxeba aliqela ukuhlatywa kwaye wayebotshiwe ezandleni. Ngomnye wamatshantliziyo amane awaziwa ngeCraddock 4 awathi agetyengwa ngurhulumente wengcinezelo ngomnyaka ka-1985. Unyana wakhe uxalele le seshoni yophando ngokusweleka kukayise esithi zazikho iziganeko ezirhoqisa umrhaji ezenzekayo phambi kokuba abulawe. Before my father was killed, 6 months before, she described this guy as a tall white man had come to the home to sell her a funeral policy. So my mom refused it, told him no, she doesn't need it. And the man said to my mom, don't come crying to me when your husband is dead.
Ukanti ke usapho luthi aluzange luzifumane impendulo ngentsusa amabandla yokugwindwa kaSicelo Mhlawuli. I've asked Mr. Taylor the powers which were his bosses, why did they choose him to be part of the security branch? It's fine for security of the of the country. But why would they pick him for this special task? For this special task to eliminate people. What makes him qualify for that? And then he didn't answer that. He said, I'm here to just say sorry to the widows. Inkosikazi kaSicelo Mhlawuli uNombuyiselo Mhlawuli uthi lisavakala nangoku inxeba lokugwindwa komyeni wakhe. I was crying because I was thinking, how am I going to move forward without him? Because I depended on him so much. Ukanti ke isaqhuba nangomso leseshoni. Umqeqeshi Bafana Bafana uHugo Broos uthi iqela laseMozambique lidlala ibhola entle kakhulu kwaye liza kulisokolisa iqela leBafana Bafana xa iqobisana lamaqela kumdlalo obuhlobo oza kubanjelwa kwibala lasePeter Mokaba ePolokwane ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwanje. Iqela leBafana Bafana libambene ngeqanda macala neTanzania kumdlalo walo wokuqala ubuhlobo ngokuhloka ngolesihlanu. Eli qela lasekhaya lidlala lemidlalo yobuhlobo ngaphandle kwabadlali beBamelodi Sundowns abaseMelika sithetha nje ukuya kudlala kwitumente yamaqela ehlabathi. Oko ke kunika ithuba umqeqeshi uHugo Broos ukuba adlalise abadlali abaselula ngakumbi abo babizwe okokuqala kwiqela lesizwe. uHugo Broos uthi nangona ingumdlalo wobuhlobo lona kodwa bazimisele ukuphumelela. Lo mqeqeshi weBafana Bafana uthi eli qela liza kudlala namhlanje lizokohluka kwelo belidlala kumdlalo weTanzania ngolwesihlanu. Kuhlatywe ikhwelo ke kubalandeli ukuba baphume ngobuninzi ukuyokonwabela lo mdlalo nangona ingumdlalo wobuhlobo. Kwimizuzu engephi ke ukusuka ngoku liza kusuka lihlale esikithini sebala kwibala ePeter Mokaba nalapho lamaqela angabamelwane aza kube engquzulana khona. Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzakwa kwiqonga lenu lendaba ndiyakubulisa nawe mbukela wami ozinzileyo kaloku apha ekhaya ndikwamkela nami bethune deskeni yam yeMuslim nake bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yasebathenjini mvanje kaloku imaxongo yenjenje imozulu masiphawuleni kaloku ngomfanekiso wokuqala kembukeli okakatha ngamandla kaloku imeko yethu emandundu phantse nje wonke uMzantsi Afrika ngamandla futhi ngomso kwiphondo lonke ngokubanzi phaya eMpuma Koloni phaya kodwa kwisikwintshona laphondo kalatoko phaya koJamestown yaThekomani kuyabanda mpela lapha koAlvani amaqondo phansi afikela ku-1 kanti ke bakhuluke ngemva kodlala ngomso futhi beyivala bayisonge lamini ngaso esasibhozo ngorhatyalwa ngomso mbukele ekhaya amaqondo wakho ke bethuna aphansi naphezulu ngelokuqala kaloku iphondo kuphaka bethuna eMpuma Koloni ngamandla futhi kaloku kwintshona koBhega zobekuseni futhi qaba ngamafu phaya ngenkwanka yeqanda napha kwimpuma eMthatha ikhephu biko kaloku futhi nomoya uzawubhudla ngamandla nje yonke lamva kwemini yangomso kanti ke baphila kanje phaya kolaphondo lase-Free State ngamandla ebukelo wami kumbindi apha eMzantsi nencam nje yonke yelaphondo phaya koVelcom nazo zonke nje ezaziphaluka bevuswa yinkwanca nomoya ubanda kakhulu phaya ngayela 1 ngexesha labo lokuvuka mbukele ekhaya baphila kanje kwelaphondo lapha kaloku eNtshona Koloni ngamandla futhi kumazantsi walo Cape Agulhas kwasekuseni futhi kamandi phaya ngaye kaloku la 11 degrees lo meko kuyafana naphaya eGeorge kwimpuma yelaphondo zebenje mbukeli wami apha ekhaya phaya ephondweni eliseNorthern Cape ngomso ngamandla futhi kumantla Roman 1 phaya ekseni futhi napha kaloku Kimberley futhi lo meko uyafana naphaya ePriska ekseni bevuswa ngo3 degrees 2 namba nam kokubanzi phaya ephondweni eliseNorthwest ngomso ngamandla futhi ubukeli wami amazantsi wephondo Bloemhof ngabona kakhulu ngokufana nqoke ephofu naphaya eKlerksdorp phofu ke emva kwemini nokho ibentlela mozulu incomeke kamnandi ngelashumi nje elikhatsha sinibukele ekhaya apho sikho kaloku thina kalomzuzu futhi kuseGauteng ngamandla ke kuncam nombindi kwelaphondo futhi Johannesburg Soweto Tembisa Alexandra naseSprings kuyabona kakhulu phaya xa bevuka ekseni futhi ngenkwanca ka1 bukele ekhaya chunca nami kakhulu ngokubanzi futhi ephondweni elizinze kumandla ke apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiLimpopo ngamandla futhi kundawo eziphezulu kakhulu phaya koMusina futhi kwasekuseni
ngasethoyendo bevuswa nguye ke la 8 degrees sehle njalo ngokubanzi kwakhona bethuna ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi kwimpumayela phondo esikhukhuza kwasekuseni qabaqaba ngamafumpela phaya nakombombela nazo zonke nje ezandawo ngala 6 degrees ekuseni bethuna kanti kaloku nam ndiyivale ndiso ngimozulu iphondo lokugqibela phaya kaloku kwaZulu Natal ngamandla futhi kwintshona yelaphondo eNewcastle phaya ekuseni futhi ngo4 degrees naphaya eFryhead ekuseni ngo11 Pongola ku6 ebusuku mna ndikuthende kangaka xesha lemiyole. Kanti ngokumbukeli sineshare nemifanekiso yekhephu kamnandi mawethu.